Choklo ma. Ta, aphrangsi Karbi Anglong arat aphansi itum Duarbagori APHLC committee ahin pen kardom pilo, kardom. Neli Duarbagori CC General Secretary ahin pen Karbi Anglong arat aphan ko-ansi Karbi Anglong arat mate Karbi akhei lu alang ma pu alamsi neli arju ingtung. Lasi non Karbi akhei atum kevir bom atovar nangle bomlo. Setame pini arni an tame kelu atovar si neli ahin pen thekdam long bom. Lasi komantu an lu alang ma pusi neli ahin pen Karbi Anglong arat mate inglong aso Karbi akhei aphan karju kangtung. Lasi kopi apotsi lu bom lang ma pu neli kipudam ke lahenlo. Je ilitum asar IAS retire J.I. Kathar sir, alangli ko-an lone Karbi akhei jok nangji pu aron than bomlo. Lasi khei jok nangji pulo tangte isi aron do je Hongbidhan along kaselam aron je lahenlo Sixth Schedule aron. Dei Hongbidhan hini do apotsi Hongbidhan along ketok ke lahenlo kadokave akhei aphan an tame kanghon do apotsi akhei tin aphan kepajokji aphan isi aron kaselam do. Laso aron pen sir J.I. Kathar than bomlo, arong arong ta damlo, CC along ta damlo, tovar ta thanlo, amei meeting do. Tik ahut sitame sir laso aron Karbi akhei jok nangji pu jokji pulo tangte koson aron pensi ili klem nangji ma dam nangji ma pu ke sir J.I. Kathar than bomlo. Setame pini arni an sitame Karbi akhei arjuje lapen kroikre. Lasi Karbi akhei atum kevirji atovar si dam bomlo. Lasi non neli ahin pen kethekdam long ke lahenlo, je Karbi akhei atum non amat kedo bom, je BJP a-government along kopi athesi nanglitum chepaludun bomlo ma, lake neli nanglitum aphan choningrilo, je Karbi akhei kevirpo non prapjinlo. Lasi BJP a-government atum Karbi akhei aphan, Karbi Anglong aphan kepacherai lok, lapu ke pudampo development, ihi pudampo peace. Lasonsi ilitum aphan than bomlo. Lasi development konatlo ma, ilitum langdamlonang. Development ke lasonlo, je Karbi Anglong a-development ke itum Karbi akhei aphan le development kali. Lapen la bang akhei keche aso aphansi lake development. Kosonsi bang akhei aphansi development pu kipudamlo ma, ilitum theklonglo. Ilitum council ajakong ilitum theklonglo. Autonomous Council ajakong lake Karbi Anglong aphan, Karbi akhei aphan mate inglong aso akhei aphan pusi ajakong pilo. Lasi laso ajakong pini ilitum along do ma ave ma? Ave pu chinilo sita ilitum a-Karbi atum pini BJP alongsi cherap chetodun bom. Ilitum a-development konatlo, langdamlonang. Sakuri le nanglong sita keche aso angse. Konane atok along sakuri nangjoin pusitame Bihari, Muslim, Nepali, lapen Bengali. Lahai atumsi pini arni theklong. Lasi ilitum aphan development pu ilitum theklonglo ma? Dei sakuri ahin an sitame ilitum aphan kipudam ke lahenlo, je tribal area ke ilitum Autonomous Council ke lake Karbi akhei mate inglong aso aphan angselo sakuri ta kipi nangji. Karbi akhei aphan jongsi lake kadokave sakuri ta pibom asonte nelitum development lo pu ke nelitum kroidamji. Bonta pini nahok along punon, sakuri akimi kejoin pulote medical along punon, teacher along punon, kaprek kaprek department along punon, khali keche aso angse. Jo lason, lasi power anta ilitum along avepinlo, sakuri baguri anta bang kelong thailo. Lapen ilitum langdamlonang tovar alam. Ilitum tovar mesen tahai along kaprek kaprek asis, a-constituency along mesen tahai. Bonta nelitum Deithor, Chokihola tovar thangnat ta keme ave. Bonta tovar mesen ajo sitame komat atumlo kedam? Ilitum langdamlonang development pu, tovar mesenlo. Ante laso tovar along ke komat atumlo kedam kereng me, langdamlonang. Sakuri bakuri jongsi bang aphan pilap pulo tangte, sakori bagori kedo atumsi gari motor ta chenamji. Ador keso keso gari chenamji. Halahai atum ke lahai atovar kepakong along reng mepiklo. Ante ilitum ke sakori ta ave, thangnat avarsai ave, dukdet pulo tangte laso atovar keme, ilitum gari motor chenam un thekji ma, ilitum pakong longdun longji ma. Lata ilitum pakong longdun longle. Bang akhei si pakong longji. Lasi nelitum, neli mek angden, nelitum sisi, Duarbagori along, Deithor along, nelitum ladak ke, Deithor ke Lobonghat Numaligarh pen chehoilo. Nelitum chelangdun chetherak meme. Kopima pulo tangte school apor ahut gari ador keso keso vangji, a-line a-line ji langdunpo, khali keche aso, khali keche aso, Karbi akhei atum ke nahok ta thekdun longle lahai gari ador keso ta. Lasi nelitum development theklongle. Lasi council along a-department ilitum theklonglo. Aphrang aphrang ke primary pen danglok, kaprek kaprek a-department along, de, college along pusitame Rongbong Terang professor aphan halaso regional kedo ahut appointment pi-un. Non lahai ajakong BJP as government nangcharidet pen government konatlo ketheklong. Lasi Karbi akhei aphan ne kachiningri ke lahenlo. Lu nangnelo, kevangji apor an lu nangnelo. Lasi ilitum amethang ajakong, council ajakong, ilitum chepalonglonang, lasi BJP aphan ilitum vote pinangnelo, APHLC aphan pilo pulo tangte lahai ajakong atum chelongthupo. Lasi ilitum lubom nangnelo. Kopi apathe ma kilu pu neli pudam. Naga atum aphan langtha, Naga atum ta ilitum ason thakthaklo. Je, latum ta Naga atum sitame alanglitum state do, alanglitum assembly do, ilitum Karbi Anglong pini assembly ta ave. Ilitum council chot, a-council anta ilitum aphan ke panchayat aron si ilitum aphan autonomous council pu amen en pen panchayat aron si ilitum along ke pini arni ta kam nangkeklem. Jo lapu-an a-power kave. Lasi ilitum tame Karbi akhei atum tame longle phelang boundary anta ilitum chokle. To kardom media abitung atum aphan sitame nanglitum aphan pini ladak apor ateng pen nangkeledun thek apot nelitum ahin pen kardom nangkepilo. Lasi neli kaningje damji alam abangke lahenlo. Karbi Anglong along pini arni kosonsi ili Karbi atum politics asong along keklemdun nangji ma, laso alam aputhak abangke penang an akethe keding pen atumsi kechokche akam ta kejapon apotsi pini rong aso along ajo an sitame penang an la rong leader so pu chekrong atum abangke hadak keklem kedam sitame leader atum a-order, hala keja leader atum a-order dur asonsi klemdam rong titi. Lasi pini ilitum langdam BJP atum nangkeklem kecheng kedam ahut pen. Halaso ahut kipu abang pilo ma, zero account chekhuli non nangtum 15 lakh longpo pu. Lakh 15 longpo pu, longlo ma longle. Laso pen ke NRC sitame ilitum theklonglo, ko-an lone ilitum keduk kelak arat atum aphan, laso NRC sitame paklemlo, paklem toilo, jongsi NRC jongsi ave pote Bangladesh dam nangji pu alam ta therhaplo. Laso NRC ta chunche, kepajut abangke Protik Hajela pen Himanta atumsi ladak sitame alangtum klem tap tap klem prup mat pajutkok. Laso pen tangka kelar ta ko-an lone Karbi arat atum chot kalilo. India dang thebi masi keduk kesung kechetong nanglo. Laso pen ke ako corona, corona pen sitame monit atum ko-an lone keduk kesung nanglo. Ha kepajut abangke kithi abang thi nanglo. Pini Karbi Anglong along sitame laso corona biji kechendun pen ajoine si dengue pu laso abimar nangpathelok pen pini Karbi Anglong along arnivang si ilitum Karbi Anglong along chetheklong arong tin ta monit kithi chimin mepi. Sitame ladak abangke kopi pulo ma pote 90% corona biji kechen ke Karbi Anglong along henlo, ke-ong nanglo. Assam along langdam-et sitame. Laso apotsi non sitame nelitum kaningje pu alam lake. News along mata thandonglo, Covaxin pen Covishield jongsi kipilo pote, kechipilonglo pote, laso monit abangke kichat sitame a-ok apran memelo pu laso abangke news along masi thankok. Laso pen keklem kedam kechok kechokche komatlo adai kechenang ke BJP atum. Lapen ke arta kave atum pen piso ken pinan kedo aphan sitame nep ingnang pen jail ponlo. Laso jail ke kechelang dam nang api apo atumsi ingdat chot atum sitame achai nong chiyor alongle bondok sipi atum sitame asomar chirai chelang dun nanglo. Lasi BJP atum keklem kedam kechok kechokche aputhak ke nelitum APHLC pen ke aphrang pen ta nelitum abangke jongdun daklo, kechokchelo, Non ta jongdundaklo, pen kevangjilang an sitame netum abangke jongdundak lang alangtum keklem kedam chokche along ke. Aphrang sitame Gandhi Hongkolpo, Mahatma Gandhi Hongkolpo pu laso sitame alanglitum abangke bang aphan kesorsar lok, kemorsar dam loksi halaso tame nelitum aje aisal pen, aje aisar pen sitame lam chipho nangsi Rupsing Teron atum pen Karbi Rong Arak along chibisar nangsetsetlo halaso tame. Gandhi Hongkolpo pu halaso ahut a program ke-en ahut sitame. Lapen peace and development pu ahut sitame ko-an lone Horen Sing Bey dhorom alam pen ningjesi ilitum asar aphan ke Lucifer pu ningjeset anlo. Lasi BJP atum ke alanglitum keklem kedam kechokche along ke jongdun longle. Sitame mesen pusi pu nang jonghe keklem chokche sitame. Sitame bang aphan abangke keklem chok-et sitame chokche pusi pudun. Lasi hala peace and development ahut sitame lason nelitum APHLC a leader J I sir aphan kesorsar point loksi la constituency throk a peace and development a rally ta kepajut. Thik son thakthak si non ta son thakthaklo. Non laso victory tangho, unity tangho, prosperity tangho pusitame. Kona unity si kedo, kona victory si kedo, na prosperity si kedo. Pini keche kebe aso si Karbi Anglong nanghaidet ajoine si a koror koror akam anta keche kebe aso si nang-enlaplo. Karbipi atum aphan kechinek anta, kepathi anta, non keche kebe aso atum si ili methang district dokok along sitame bang keche kebe aso atum si iphan aduk nanghoi ronglo. Lapen ke victory kehai pusitame konatsi ladak kehailo, pini arlo aso nang Bodoland along punon, nang NC Hills along pun, Dima Hasao along punon, nang Karbi Anglong along si non non. La district kethom arlo asong mada nangpasun rup pen kechak tap kechak rui kebei tap kebei pu pen nangpasun rup. Ilitum Karbi Anglong along arlo kedo atum aphan abangke ako seat kep keche kebe aso atum aphan open for all pachitok thulai. Sitame bang la-an kere je Karbi Anglong along, Bodoland lapen Dima Hasao along arlo do atum aphan nangkepasun kopi apo. Bang hala Guwahati along kedo, Dibrugarh along kedo, Nagaon along kedo akeche kebe atum ilitum along habit ingnam ajo anta non tet jap thangjanglo, mon terapung borpung ili kelele ajo anta bang keche kebe aso atum bang si lelaplo. Kopi pulo pute non bang phere thai avedetlo, bang nanghaidetlo, arlo asong aphan ta bang ke ari pachirung raplo, government atum si ari chikip cheklo. Sitame non langtha, pini Paresh Baruah aphan Himanta Biswa Sarma pi apot vantheklo mante, kechingvai along klam along vantheklo ma, vanthekthe. Sitame Paresh Baruah konatsi kedo ma sitame Assam Chief Minister chini. Sitame bang ke Paresh Baruah alam ke chujeng bat jir ta ningje ponpe. Ante Paresh Baruah ke ante arlo kedo asong kalima. Sitame halatum asong aphan ke pini anta kechingvai along klam vanve. Kopi pulo pute alanglitum abang ke laso arlo asong aphan abang ke achili si kebirti thu. Ta ili arleng atum abang ke lata beidet amat, alanglitum aphan ke kechingvai along klam along vandet amat, poisa nangpipo, sakori nangpipo pu amat, non abang ke chingmoi chingchi son piko. Ilitum arlo do asong aphan sitame. Social organization naman son thaklo. Pini Karbi Anglong. To, nelitum pini ladak 26 nong Duarbagori APHLC executive kepadopon ke lalo. Non 2024 APHLC Foundation Day mate APHLC amang kethek. Laso kepalon ponji aphan nelitum kosonsi mesen me-et pen nelitum kepachun thekji ma pu laso aputhak si nelitum 26 nong Duarbagori nelitum CC, PS lapen Women Wing atum pen pini chingvai raplo. Lasi halaso arni nelitum 21 pen 23 an nelitum kosonsi ongdung arat kepachetong pen nelitum laso Foundation Day along Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum kachiningri pon alamthe ke lalo, nanglitum halaso arni nangchetongdun pen nanglitum alir alon nangpidunpo lapen nelitum amei meeting along sitame nanglitum kachethan kachimum along sitame nanglitum nang-arjudunpo lapen nelitum keklem kedam along sitame nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum do-an a-Karbi aphan tame choningri ponlo. Lasi ilitum la Foundation Day kebi pon nangkok abangke lalo, ilitum ke ahokpet khei longri aphan kachesong lapen ke Hemprek aphan kachesong apotsi nelitum abangke emethang chomuve junmuve sitame chirung chirek aphan tame nelitum abangke aningkanvang sitame laso a-Foundation Day abangke nelitum ke talon pon nangkok ponlo, nelitum observe pon nangkok. Kopi pulo ma pute nelitum Karbi atum ke emethang a-district do, emethang jutang jubat do. Sitame non ke Karbi Anglong along ketheklong abangke ilitum keche kebi atum si ilitum aphan inglong aso aphan ke nangbelbomlo, ilitum si inglong aso kengpak arum kedo thu nangpo. Laso apotsi nelitum APHLC pen jasemet laso arni sitame do-an a-Karbi arat aphan sitame kachethan kachepare ponji aphansi nelitum laso program kebi ponlo. Lasi kedamtang an sitame nelitum keklem kedam along sitame ongdung arat pen nangchetongdun pen ladak nelitum kedeng pon asai angdeng an sitame chun ponbomlo. Lapen ke armu okso sitame nangchetongdunbomlo. Thik son thakthaksi non kevangjilang 2024 APHLC Foundation Day sitame ansose armu okso nangchetongdunji aphansi nelitum 26 nong Duarbagori pen ke do-an Karbi aphan sitame choningri ponlo, ladak ke dhorom alam avelo, ilitum Karbi te Karbi lo, lasi do-an a-Karbi sitame ilitum dak ke jati alam avelo, dhorom alam avelo apotsi ilitum la inglong aso an abangke ilitum kachetongpetji aphansi pini jasemet nelitum choningri ponlo, lapen dak 26 nong Duarbagori along sitame nelitum pini executive kedo pon ke lalo, dak PS tin pen sitame President Secretary aphan choningrilo, lapen Women Wing atum mata choningrilo, lapen CC committee along member kedo-an mata choningrilo, je nanglitum PS tin pen sitame akave nei sitame Bolero pickup ihum hum nanglitum chithik pen halaso arni kachetongdunpetji aphansi nelitum 26 nong, dak 26 nong Duarbagori APHLC CC lapen ke Women Wing lapen ke PS tin pen sitame ha rong ajo kedo a-Karbi arat aphan anta nelitum choningri ponlo, lasi nanglitum halaso arni nangchetongdunpo pusi ningthelo, kardom.